Vamos a reparar esta pieza, no tenemos agua. No hay nada de agua, está abierto pero no hay agua. Se le inyecta agua, pero nada. Quitamos los 4 tornillitos, estos 4, y con esto ya tenemos acceso. Hay que meter algo delgadito en esta parte para ir levantando poco a poco. Se hace un pequeño, se va metiendo algo, podemos meter una tarjeta o un pequeño desarmador despacito para no dañar, y ya se va a botar. Ya tenemos abierta la primera parte. ¿Sí? Y si es un tema de agua, en este caso es un tema de agua porque no sale, pues tenemos todo acá. Seguro el problema va a estar acá, no en lo eléctrico, hay que tener cuidado de no mojar. En este caso, como se reporta que no hay agua, entonces tenemos que analizar el flujo. Si el agua se la inyectamos acá, viene acá y acá tiene la flechita. Esta es una válvula eléctrica. Entonces, como primer paso vamos a checar si pasa agua. Acá vamos a desmontar esto, para que si pasa agua, pues va a salir. Cuando apriete el pedal va a salir agua. Ya se desconectó, hay que tener cuidado, voy a prenderlo. Ya prendió. Si sale agua, ahí va, 1, 2, 3. No sale agua. Aprieto y no sale agua. Entonces se está obstaculizando en esta parte. Entonces vamos a abrir y darle mantenimiento a la válvula eléctrica. Para tener acceso y poder cambiar y darle mantenimiento a la válvulita, vamos a quitar esta tapita. Hay unos tornillitos que nos las van a liberar. ¿Sale? Nada más que va pegada, después la podemos pegar con algún adhesivo, pero hay que quitarla. Bueno, aquí ya quitamos la tapita, aquí están los tornillitos. Entonces vamos a quitarlos para que salga la válvula. Esta es la válvula eléctrica a la cual le vamos a dar mantenimiento. La podemos desconectar o ahí mismo. Pues lo principal es que necesitamos quitar esto. Vamos a quitar esta pieza. Ya quitamos la tuerquita y ya se separa. Esto prácticamente es como si fuera un imán eléctrico. A la hora que llega corriente se imanta y adentro mueve un sistemita. Entonces hay que abrir el sistemita que va adentro. ¿Vale? Pues vamos a desconectarlo ahorita y lo metemos. Siempre fijarse con la flechita de entrada de aire, de agua. Aquí tenemos la válvula y ya la vamos a abrir. Como tal se requieren herramientas muy básicas. Hay que cuidar que abrir despacito. No es tan complicado, la verdad es que no es tan difícil. Bueno, vamos a abrir quitamos. Aquí ya tenemos la válvula, ya quitamos la tapita con los tornillitos y voy a destapar esta parte. Entonces tenemos que ver que esto tenga muelleo. Si está pegado, por eso no está abriendo. Y también debemos de aplicarle aire. Acá posiblemente esté tapado. Entonces destapamos, limpiamos, puede haber basurita adentro. Y si está todo bien, ya volvemos a cerrar. Pero el mantenimiento a esto es aplicarle una limpieza. Abrir y aplicarle limpieza para que tenga este muelle. Casi la mayoría de casos es esto. Okay. Bueno, volvimos a poner la válvula, la volvimos a poner y seguía sin salir. Entonces, seguía sin salir agua. Entonces, sí entraba, sí pasaba, sí seguía. Entonces lo que hicimos es quitar de donde está la válvula se quita. Y de aquí entra el agua y ya se va hacia la pieza. Pues nos dimos cuenta que sí había agua acá. Entonces pues ya estaba un tapón dentro de la manguera. Entonces lo que hicimos es quitar el manguito. Se quitó el manguito y aplicamos con la jeringa triple aire acá.
Pero una vez desconectado acá y nos botó un tapón, tenía un tapón la manguera. Pues pueden ser varios temas, ¿no? Desde un tapón pueden ser un problema acá, pero es un problema con agua nada más, no es eléctrico. Ya volvemos a colocar todo y volvemos a cerrar. Está muy simple el tema.